Untuk ukuran 360 harganya berapa ya? Untuk ukuran 360 harganya di kisaran 40 ribuan saja bos. Boleh dicek di keranjang kiri bawah video ini, siapa tahu kalian beruntung dapat harga diskon. Ini joran pancing dari Hiu Official Store, modelnya batik seperti ini, cakep banget. Bahannya dari high carbon, jadi sudah sangat ringan, enak banget dipakai buat mancing di pinggir sungai, di pinggir danau, rawa, muara. Dia sudah enak banget. Untuk ukurannya tersedia dari 2,7 sampai 5,4 meter untuk ukuran panjangnya. Buat yang berminat, link pembeliannya ada di keranjang di bawah video ini. Sekarang juga, jangan sampai kehabisan.